hesum hondum. Altso, eg minnist væl, fyrst vit tóku glasið upp. Eg minnist, at eg helt bara, at tað var ein partur av stuttleikanum. Men eg minnist bara ikki, nær tað fór frá at vera stuttligt til at vera alt mítt lív. Hví følast mínar hendur so tómar og so ein fløska í teimum? Eg veit, eg plagdi at liva fyri morguneftir. Altso, eg veit ikki eingong, hvørjir mínir vinir eru longur. Og mín familja, hon er langt síðan mist álitið á mær. Eg skilji tey væl, men eg blívi bara so óð innaní. Hvussu fái eg steðgað hesum hondum? Við hesum hondum. Við hesum hondum havi eg gjørt nakað, sum eg virkuliga skammist yvir. Vit vóru uppi í Søgu fríggjadagin, og eg hevði lyst á, eg veit tað, men eg visti ikki ordiliga tað rætta svarið. So eg hugdi svarini hjá Jákupi. Hann hevur altíð rætt, sjálvt um hann ikki hevur lyst á. Og eg snýtti, eg veit væl, og kom í alvorligar trupulleikar við hesum hondum. Við hesum hondum. Eg blívi so ræðuliga óð. Eg havi hug at sláa onkran. Eina løtuna, so havi eg tað fínt. Men so knappliga, so flippi eg bara totalt út. Altso, so ræðuliga lítið til. Og nú er babba við meg gera okkurt, sum eg ikki tími. Ella onkur kemur undir meg, meðan eg eri til handils. Ella um ein genta tosar við kærastan hjá mær. Eg føli bara, hvussu óð eg blívi. Nakað er galið við mær. Eg fái bara ikki stýrt hesum hondum. Við hesum hondum havi eg funnið ting, sum hava hálað meg niður. Eg havi blaðað ígjøgnum bløð, sum eg ikki skuldi havt nortur við nakrantíð. Eg byrjaði sum heilt ungur, og nú er tað akkurát sum hesir fingrarnir klára slett ikki at lata vera við at fara inn á tær somu heimasíðurnar, sum hála meg niður. Tað er blivið ein lívspartur av mær. Eg royni altíð at goyma tað sum frægast, men ofta riggar tað ikki, tað sæst aftur á mær. Eg eri jú ein góður persónur, um vit ikki telja hetta við. Hvussu fái eg stýrt hesum hondum? Við hesum hondum havi eg skrivað orð, sum eg ikki eingong visti vóru til. So ónd orð. Fyrst var tað bara, tá eg skrivaði við mína bestu vinkonu, men nú er tað allastaðni. Facebook, SMS, Snapchat, you name it. Lygnir og slatur. Føli sum um at eg gloymi, at tað er ein veruligur persónur, sum lesur tað, sum eg skrivi. Eg havi sært so nógv fólk. Men fólk halda, at eg dugi ikki annað enn at slatra. Er tað møguligt at broyta tað við hesum hondum? Við hesum hondum havi eg fyrigivið øllum hesum. Hesar hendur vóru negldar á ein kross fyri teg. Fyri hvørja einstøku synd bløddu hesar hendurnar. Fyri hvørt skeivt orð, hvønn skeivan tanka og hvørja skeiva gerð. Hesar hendur kunnu bjarga tær. Tær kunnu fyrigeva tær. Hesar hendur kunnu vinna á øllum tí, sum hálar teg niður. Í hesum hondum kanst tú fáa lív, frið og samfelag við Gud Faðirin, sum skapti teg. Tí eg var særdur fyri brot tykkara, soraður fyri misgerðir tykkara, og straffin var løgd á meg, so tit skuldu hava frið, og við sárum mínum eru tit grødd. Tí tit viltust øll av leið sum seyður, tit vendu tykkum hvør sín veg, men Harrin læt falla á meg syndina, ið lá á tykkum øllum. Við hesum hondum gjørdi eg Faðirsins vilja og fullgjørdi verkið, so tú kanst vinna á øllum tí, sum tyngir teg, og koma til Faðirin, sum elskar teg. Kom, tak mína hond.